Eastern Nagaland People's Organization pra ahia urban local bodies laga election te part nalobole janai dia opor Nagaland State Election Commission pra tai khan ke show cause notice di kena jawab mangi ase. SEC pra koise ki ENPO kuntu pressure group ekta ase aru electorate noile electors khan laga constitutional privilege logote eku connection nai. Tai khan pra public declaration enika di thakia tu electoral process te manu laga rights te interfere kuri ase aru State Election Commission laga kam ke bi interfere kuria koise. SEC koise ki IPC laga section 171 clause C te koi kena ase kun electoral rights chulabole interfere kuribole koshish kure, etu khan election te undue influence kuribole galti kuri ase. Commission pra May 17 te ENPO ke ULB election te part lobi koi kena janaise ki vote dia na dia to manu laga khushi ase aru etu bi koise ki ULB election naloa nimite Supreme Court para bi Nagaland laga kunuba manu ke contempt notice di kena ase. Kintu etu piche te bi ENPO pra aru bi part nalobole koise. Janai dibo ki Nagaland laga tinta municipal councils aru 36 town councils te election thakibole ase 26 June te.